Gardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Biswana District Munabari Gran along Lokhimon Aduan Ahem Kimi Kangpupon along Nilitum Karbi Anglong News Apherangke Risaning Dipen Kahumridun Biswana District ke parlo Munabari Gran along Lokhimon Aduan Ahem Kimi Kangpupon Biswana District along ta Lokhimon Aduan Humkret Roxy an Pleng Tanglo Lapen Biswana District Munabari Gran along Lokhimon Aduan Ahem Kikim Kangpupon along Karbi Anglong District Penta Lokhimon Adhoram ke Khoi Aratatum Ongdong Aratatum Chetongdon Ada por phai ke thom apor ahut kurupo atum pensi khangther methek piponlo lapen Biswana District Munabari Gran Lokhimon Aduan Ahem Kimi Kangpupon along Kurusar Modon Ingti Han Sek pensi Dowan Kimi Ingpupon Lokhimon Sangha Central Committee Meipu Gandhiram Timung lapen Lokhimon Sangha Central Committee Barim Meipu Boloram Phangcho Penchenglo Lokhimon Aphan Kachara Pet Manpeng ke doa bang phubang phiatum chetongdon Kangther methek pipon det api Kurusar Lokhon Ingti Han Sek Arnam Lokhimon along Lokhimon Aphan Chekirape Doan Lokhimon along Hirjumi Johang Ponlo Bangso api Radamai pi Paman Ponlo Radamai pi ke padopon ahut Lokhimon Aphan Kopusi Ningdo Kardom Nangjima Kopusi Kemesen Pen Dothak Nangjima Sai Sita Lahin Hin Pen Radamai pi along Chethanchimun Ponlo Lapen Lunkan Ajai Mek Sita Dengpon Lapen Ing Samjen Pen si Bangso Ajai Mek Pachun Ponlo Kajironga Pen Risaning ti Karbianglong News Nili pini nali to mapan pini channel to bhansa me choro parlo gardo lasi nili pini dowan kimi kangpu nang kidun hasku ke nili pini nang chito on thekthelo poson se dolo hedi sitame isi dowan kimi kangpu ke thom dowan nong re nili ha kupine 2006 aningkan nili ladak ke hala so hut ke masap obelang la so hut hedi lasi nili non dowan kimi kangpu mobile long group long thek long ateng bote lang mi hala sut ke dam pela an ka chingthur tong thek a pola si hala daga rat rum phan nili la sot pini hala so ke matha pen ladak non la so dowan ang thek lok pen ko alo ne ke lang me kikim la daga rat rum phan nili lang litum phan choro par piglo je ladak Munabari geren so dowana rat tum phan choro suri suri choro pa jelo alang litum adona phai ke compensita me alang litum la anna akime mane alang litum Lokhimon Aduan ke sonse pon par alang litum phan nili tuma hin pesita me suri suri choro pa jeriglo lapen bisnar la ka district long Lokhimon Aduan kum kon dagdola Aduan dadak an ke ladak ke pene chuneng isian bang ke 16 vela hadis tapi neng an bang ke ladak 17 an mane dulu Karbianglong atan pen ang tan pen sitame dak Biswana district long sitame mane hum create roxy an ke mane dan non doiglo dak lasi kado ko vela dak ra tu hasitame chuning rilo dan non dak Munabari geren long asona dowan mane ke palang me son thak thaksi kado ko ve lasu ke chikim ke lang atum han an sitame chuning ri panlo kado ko ve arna ma hirjume pen kado ko ve la dak hum create roxy sitame la son thak thak la non kikim pon thek aje phansi arnam pen hirjume hang pilo la pen ke alang litum hanstame bot ipon ye phansi chuning ri ponenglo Samelang so belang bong arong amikar khorsing lekthe ahem along chojun kar thipon Arkoini Paitroxy Arni Lakha Kripli Korkanthi constituency ke parlo Samelang so belang bong arong amikar khorsing lekthe ahem arnam ki the mate chojun kar klipon labang solong lekthe ahem isti korte muti don arab chipho chero jirpi jirpotum anje tong donsi chithok chijer arnam arni aphan me phone me ed vomod bokan parvi par e pusi korusar ahen pen nang pachini don Karbi honghari aron barim ke kore atum hako fisar phusar atum pen kibite kang tirim teram atum lapen arnam arni atum aphan chethok chijer aron ateng pensi chojunkar kli ase non puanta padopon bomsi som thak thaksi pini arni lekthe ahem tun isi arnam arni along hirjumi jakong horak choklem me chodam meji aphan arnam arni along chepa me ponsi chojun artli ponsi chethok chijer pondo Labang solong adonarab jerpi jerpo atum bang pharo isi sose chetongsi me phone me adpen pachun ponlo Samelang chopen long ba morning ti Karbianglong News ni tum nil dona hem nil raba hem nil ong hem nil ni hem lasi mu phona munya nam bari thi bari ni tuma achorlong enon lo lasi ni tuma chorlong nang enun pen pini ke kicheng si lo
lapen gumut bukan lapen upong uni alokot cakri cakor lapen sar yo lasi amud akan abang lapen lo upong uni abang ke lukan abang ke kapar lapen hala panung panam abang tamisen lapen tu cakri cakor tumta pari lapen dun tu tirin tram lapen buce sarang tungsar laso bangta par pami arbung arpich pamno pami Bomroi rang senate rang pencepatur pi ponsi ingdeng trok rongker karkli lun kanamalin kepidopon arkoi ni phai trok lakhakri silang pher constituency aro bomroi adorso pathua klamalong bomroi rang senate rang atum cepatur pi ponsi ingdeng trok rongker karkli lun kanamalin kepidopon labangso lun kanamalin kepidopon along mai chephem phu pon laki rang senate rang mai phu jirsong singnar kong chunbang ji songkram sa tuma hinpen mai charipon lapen rong troksi rong asar lapen rang sinate rang along bidi saratum pen chenglok bomroi rong troksi aradatum cherap chitodun si ing samjin pen mai pichun pon bomroi adorso pathua klamalong rong ker karkli lun kana malin kepedo pon along alihizar po mana peng pen kachatong dun laki KSA tiripi amai kongchun bang George Timu Bokalia Municipal Board Chairman Hemsing Teron Ratsai Klembang Pu Singh Hanse Langpher Karbi Jutang Asong Maipu ke Hai Timu Langpher Risonim Soaterang LRNA Amaipu Sonju Togbi Rang Sinate Rang along pen bidisar Longkiram Tiso KSA Haroghar Regional Committee Amaipu Bud Hoterang Lapen Manpeng Kidoke Thikeding Pen Chenglok Rong Troksi Rong Asaratum Chitong Dunsi Mayardi Pidut lapen KSA tiripi amai kongchun bang George Timung ahin pen lam chakki pipon laki moke bang ji aningkan rongker karkli lun kana malena farman pen George Timung are deng pen tangka suri ingkoi rongker karkli lun kana malena phan pipon popasi lam chak chi pipon Bomroi rang sinate rang lapen KSA Bomroi sub branch lapen Bokulia KSA head branch Haroghar Regional Committee to KSA Haroghar Regional Committee to pan atero pilo nilipan laso 6 around care karkli tanamalin along manpengal hipen na chopa pon nili alang lito niang klong pen atero pilo pini nili dak kewang pen nili ketheklong mate nili experience ke long bang ke lapulo bomrui arong ri arat tumpan wrong proxy do alang li tumpan pini nili during my speech lo masih nili tuning rilo je komane a sarkar phan komane a council ba komane what to say states ya central government phan ke ilitum ju akhak long nang ju akhak chikire tanang nelo achak decision bang ilitum bang bong rong asarang bong le achak decision bang endenan pusinili alang li tuan tuning rikang lo ka tuning rikang alam bang la pulo je la rong proxy rong rat akling dun kling sapo ariso basa tumjong si alang li tum decision and thilo si regulation jong si deng de lo blo tang te je bang akhai phan ba komane tu phan ingsi awareness a hisap pen regulation deng de jong si je longli kit itu ili tumbang cerai kom nang ji ili tumbang la so long ili tumbang han George tap te den nang ji bang han pe den nang ji si regulation deng lo blo tang te lata ingsi longri ke cerai kom khai ke cerai kom ang teklo si nili alang li thon chuni ru kang lo muninga a face a program long yo si dili nang chi tong long blo tang te halaso hot bang nili arju kang tu alang li tum jong se la so regulation deng ma deng de ma nili la so inspiration ke long lage dipu long rong jang phong do nang li tum dar ju long thai lo ala rong jang phong long ke hala tum tamne standing resolution to constitution ma si do je bang khai ma te kapre tum ma bang ke ke che so do bang ke alang li ke long le George nang li tum jong si pini nili pan nang bisa se pulo tang de nang li tum rong yang phong constituent rong jang phong rong rat arong asar tum phan ar ju tame alang tum bang ke written constitution do lapen pini nili so through this platform nili kapachini ba kachini kang tung bang la pulo
Je, education means not only learning ABC or 1, 2, 3. Playing football, playing cricket, badminton, and singing, dancing also part of education. Lasi, ilitum parents tum ilitum ta dak po purun pai purun tum dak doan tum tame bala so news kuma malang ko tame nali thanda ke chung dak tu la pula je nali somar jongsi kumane football pa tung tung plote let them play kumane jongsi lun kaning tung plotang de let them dance, let them sing. Lasi osmar tum ko be my interest ke do halasi nang po lapen ini nang dak bom ruya tum nili la so pram lopen nili kapachini kang tum che sarkar ke kitiata ho bugina hem na chuthon thelo ili tumsi a hem pate bona po corp pate bona po chamber pate bona po council state assembly pate bona po ate ili tumsi chupa hailo mati lasi bang ho bugina thon thelo ili tumsi tuning rida na po chun chetik a phong application tame memorandum tame ili tum submit na po lapen la son dak thaka program jo ili tum porn vero lo tande ili tum culture ili tum jutang jubata ili tum chik ponji long rita chik ponji lapen rongang bongta unity reso jangang bongta unity duji pusini lima thada. Thank you. Sonsi Duarbaguri constituency Hawara Maipen non Kiliji KYF upon Kachapati Dunji upon Risui Jangpen Chisik Chidang Pon Bomlo. Lakhain Gora Trok Duarbaguri constituency Pensatame non Kiliji Karbi Youth Festival Indeng Pokep Kichok Katalon Chialong Kachapati Dunji Uphansi Duarbaguri constituency Hawara Maipen Risui Jangatumpen Dudi Sangsepen Ajoan Aro Sitame Ke Kanchari Bomlo Athema Karbi Ke Jutang Hello Khai amoyar bungpung matha ponsi cepaduk ponlo lapen pining ningkan suri hinira inkoira plia ningkan ke cheng sianong e ke wanchi aphansi bor iponlo lapen bang sorni ke kadokawe karbie khe ansitame kachetong don peje aphanse tame tuning ripedopon tangte pherang ke thingno karing je ponalam arju ponsena dolamara pen dorsing tokbi karbieng long news. Ana jo nang tum ko na tum ke chari komen tu lo ka chepate dun je phan ma chepate phan si non ngom practice bang lo ni ga lo chepat na tum sik ka sik ke aji ding lo ni tum dak ki doge ni tum bon tanen pen chari bom lo hai mane chepate ki phan mane body bom lo ko pi lo ka chari pon ke non ni tum chari pon bang ke duma hi kan nim so rung pen duma hi kan la pen kapre keng nong dang ka do keng nong dang mo khada dolo la bang ke keng dang ke extra mati la bang ke ai ta me chari pon lo bang chari pon ang tum ta ke chari lo ka di non ang tum ke kan bang ko pi bang lo kanon dumahi pen nimso rung so lo peneng ke ekdom fast fry se wani phlo ma loining hang ke pasti wanji pujalo nang tum hawar men ke Duarbaguri hawar me nang men ko son lo kardom nili men ke rusni han se pi non ang tum ke ko pelun si ke ka practice bom lo itune lun sampung la penduit la penduit la kopi phan lo nang tum ka nani ka chepati dun phan ma ante kopi phan lo non la KWF okay Karbi Youth Festival long phan di kona pen lo nang tum ke dake Duarbaguri hawar me nang men ko son lo ne men ke rasmita bipi nang invet ma kapre ko do lang ke chali Charlie ji lapu lang